Karbi Anglong keduk arat atum angtan kachongdat lapen loksi akai jang-i poma. Karbi Anglong District Council kelong dam arta pen langdam pulote pining suri ni 25 sengkan an abangke 64 arta an nangpleng tanglo. Bonta lapu-an asengkan lapu-an arta nangplengdet aphi ta isi ning duk meme alam abangke Karbi Anglong methang district chelonglok aphi anta Karbi Anglong keduk arat atum ke methang alongri arlo along sai kachongdatji adim mate kerengji aphan chodam chodam adim durepik asonsi thekponlong. Karbi Anglong district arlo sai kachongdat adim thetan thetan company mesen mesen sai kachoklem chodam adim kavedet achok Karbi Anglong along kedukdet arat atum sitame methang ahemtun kachelanatji aphan Karbi Anglong pen angtan ansi sai kachongdat dam aphan dam nangkok titilo. Ahok, angtan an methang ahemtun kachelanatji aphan kachongdat dam kedam nang lake kereng mesen pen le angtan an sai kachongdat dam kali. Company atum ke sai kachongdat along amat aphrang dam nangjui atum sitame do lapen company atum ke sai kachongdat dam along keso kacholonglok pen hem kachevangji aphan kesung nangthetan atum sitame do. Tangte laheihui kesung pen kosonlo lapen komantulo Karbi arat atum kejok longpo. Laheihui kesung pen kachepajokji aphan mate Karbi arat atum ta methang alongri arlo kachongdat chotolo long nangji pulote Karbi Anglong arlo ta mesen mesen sai kachongdat adim thetan thetan company ason do pulote Karbi arat atum ta angtan chongdat dam jokpotpo pusi cherok tor arat atum pen chethanpo. News Report, Tribal News.